Bari nsanzwe mfise izina ryanje antuka, nta huriro je na nagise. Muri huriro rero nabo barakwirukanye, Lavashe? Ya, ntitwahembwa vraiment, ahubwo je nari ko Gasore ari wahembwa ku mwana saze na mwene data ntiyahembwa, kumbe twapfuye rubu. Wihangane mon ami, c'est la vie. Mugo uko watanguye ivyo wawe ubu ni bon, ubu uzorya ivyo. Mugabo rero sasa ujyaga nari mbayeho nibaza ngo Gasore arahembwa, mvuga sha Gasore nujya mujya baratuga inoti, kumbe wa watu yo. Fake. Niyo mpamvu Gasore ataba muremure, kumbe ntiyahembwa, mbwa ndabitaho. Ati Stacy mbere mperutse kubonana gamani, ariko nabonye muri rya filime yawe nshasha. Turakorana. Stacy ega, Stacy nawe yirabura n'umwana mwiza. None Sikwa Nirna. Nanone nimba yangize neza si umugore wanje, ndama murarondera abo bagira neza bona usigwaye jabaye. Abatwa nsubira ngo ryari ngo yari ko rejeté. Miye la vache originale qui traverse la mer sans bateau nuko. Yari yagutaye kweli. Hewe wari wanyojeje jewe, je ndi umugabo hewe, nije mpeba, je ntibashobora kumpeba. Tusabire binyelandira ko ari yandika ariko. Landry n'umubono Landry je naramubwiye ntazonimoterize aho je nicaye canke aho je ndi. Ivyo vy'ubusitari jewe nivyo iwanyu, je ndashima Imana. Ati revyo bavuga ko wewe yagiye afise inda rero sivyo rero, Lavashe? Agenda afise inda, arinda mwamuteye mwebwe ku buryo muvuga ko afise inda. Ati rero sivyo. Mwe nimba uzi ko ari inda wamuteye arayifise. Lavashe original abo yabihe bagatuye bitu Lavashe, nturabihe ivyo birunga mani. Hari umusore atajya. Tuzurapiga body sana. Kurya kwimbwa. Uraterura icuba mani, afu ngo uterura icuba ngo amezi 3, ariko ngo nta n'ikiro kimwe kirajako. Mvyiburira indani kutavyumva indani urazi ibiro je mima kuko kuva aho umugore wanje yaziriye umuzi Ramazani. None ndakubaza n'ibiki wowe, je ndagwaye sitoma sishobora gufunga. Bonjour mesdames, messieurs, les fans de music industry, this is Nosel TV, one of the best for this industry. BD, kuri micro kumwe na Benny behind the camera Arkeni. Yes, ndi kumwe na Alvin Lavash. Original, vipi bro? Safi safi, nawe? Naje ni bon kweli. Yes, ni Lavash original arewa gusora ati fatangidi, fatingidi. Bro, kwanza waje kwanza fatingidi kwanza. None wowe gufata ingidi ntuco arico? Fatingidi. Eh. Nka je vraiment ndi mumanuka kweli nka chance. Okay, uragenda ubaze abandi rero, ntavyo nzi. None kweli none ntavyuzi? Uragenda ubaze abandi nimutabizi zarashe yo. None wavyanditse utavyizi ga Lavash? Banza urindire, on boit d'abord. Et puis Merci bro. None wewe? Ndakubaze kwanza Alvin, hivi unakunyaga bungapi hivi kwa siku? Ubwo nshoboye bwose urashobora gutekereza. Uri kuri apega man. None hari ikiruzi? Yes, bakunzi ba Nose TV, yes, turi kumwe na Alvin Lavash original, rapper. Wewe usigaye ko mutifishasha. Yeah, niyo seri. Muri buca. Oya, nibanyirukanye, baransohoye man. Bagusohoye gute? Baransohoye nk'umuhungu wabo, umusore wabo. None iyo ako kuntu bagusohora ntibaguha ivyuma, ntibaguha na micro, bagusohoye gute? Erega ni muri Africa man. This is Africa man. None igihe bagusora muri iri huriro none baraguha ivyuma? Jamais, nije ninde yansohora? Muri iri huriro ntibagusohoye? Jamais, bansohora gute? Barakwirukanye nawe rero. Bansohora gute? Muri ihuriro bari kufukuza. Je nari nsanzwe mfise izina ryanje antu, nta huriro je nagise. Muri iri huriro rero nawe barakwirukanye, Lavash. Ni kwa sika unasema wanipatie na mika moe. Ega yo we luza gira foro gira ya gatatu. Unachoresha mu interview. Unachoresha mu interview. None gucoresha manami. NKN. Mo braza bayara like rigogwa. Ngo manami. Urizi ubona umuntu agucorera NKN. Sha wemegwe Chris Colorado. Ndogurira kandi publicity. Yes, unasema sasa ngo je baransohora none muri iri huriro nawe baragusohera. Nta numwe jewe nsohora mani. Jewe nari nsanzwe mfise izina ryanje, mfise amahera yanje, byose ndavyikorera. None ingorane. Sasa ulitoka toka aje sana? Mu ihuriro kugira ngiye mu nije n'amarondeye canke nuze barandonde. Ivyo nivyo wobimenyaga Lavash. Si okay, sije nabarondeye rero. Niho bakurondeye. Niyi nta no kunsohora. Hamuca uvayo gute? Ni nije nabishatse. Si droit yanje. Yes, muri no misi akora avuga ngo amajambo menshi cyane, sinzi ko wabwira icyo uvuze ati mbere na Lavash nawe nyene yakora adahembwa. Ya, ntitwahembwa vraiment, ahubwo je nari nzi ko Gasore ari wahembwa ku mwana saze na mwene data ntiyahembwa, kumbe twapfuye rubu. Wihangane mon ami, c'est la vie. Mugo uko watanguye ivyo wawe ubu ni bon, ubu uzorya ivyo. Mugabo rero sasa ujyaga nari mbayeho nibaza ngo Gasore arahembwa, mvuga sha Gasore nujya mujya baratuga inoti, kumbe wa watu yo. Fake. Niyo mpamvu Gasore ataba muremure, kumbe ntiyahembwa, mbwa ndabitahura. Ati none mwakora mudahembwa ariko mwari mwizeye ko muzohembwa? Sha. Hari ukuntu nyene umuntu ukora nyene ukavuga reka nyene wikorere umenyekane. Na ivyo guhembwa utabibona. Ngawe sasa barya jama ni bon, je sinzi kuvuga umuntu nabi, mugabo baguma bavuga tuzobaha, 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 tuzobagezaho tuvamo ndake. Yes, tuzobaha, tuzoba. Mbega Lavash yari yategereje ko azozahembwa angahe nk'uku kwezi? Lavash bari urakomereye angahe? Je nabo muhemba ingidi, nta ngorane. Baguhemba ingiti kijama, malaika yadiwaga sana. Yes, ni Lavash original akubwira ati mfata gidi. Mbega feedback iyo song yawe imeze gute, bro? Feedback iyo song yanje. Feedback. Ako naki wacu man, yeah? Ako saka benzi kacu. Toigira effort akabenzi man. Feedback ya ngoma kwikwaje, bro? Feedback ya ngoma yanje, urumva abantu bose baguma bambaza ngo: "Oh, message y'irya ndirimbo yawe ni message nyabaki?" Ngo: "Oh, man, Chris Corrado yavuze uzane inuze nyimwe, zana ugende waza kuriha ujya mu jama ujya." Iyi ni jenda iriho, iyi ni jenda Iyo iriho. ni yayiriha, zana iyindi, ujya ni wayiriha. Uno musi ndacoreca no bugesera bwa Nta ngorane. Kristo we ntungurira imwe, we ntuze utarishe tusiga telefone, sishaka blague je. We ntuze yayo baba iya kane ngiyi uca uzana iyindi. Naco umukozi ashaka kuri mu bosi nimba yahembwe. Zana kwanza iyurya. Uno musi zirakwica kabisa. Sasa ati rero ifise message imeze gute? Message yijya, urumva abantu bose baguma bavuga ngo none ngo Waririmbye izi ndirimbo ibiki? z'Abarundi, ngo none ngaho yaririmbye ibiki? None wewe ntuzingira icyo ari cyo, ntuzifata ingidi icyo ari cyo. Nimba utazifata ingidi icyo ari cyo, uragenda umunsi umwe mu muziki uriko urata mu muziki bashyiremo mufata ingidi, uzoshobora message y'irya ndirimbo. Aca atahura ati mimeze gute. Kuko ndazi umwana ateza kwegera aca guha ingidi uca uyitambisha, irya niyo message. Hari abantu bumva ukuntu uvuga Lavash bagaca bibaza ati ujya mujama finalement bafise ikibazo cyo kuba n'ukuntu baba bavuga na accent yawe n'ivyo ubusanzwe uvuga, bagutahura ukundi kuntu. Ubyakira gute? Accent y'igifaransa cyangwa accent y'Uburundi? Accent y'ukuntu uvuga ibintu ivyo vy'ingidi biki. Ah, bon, jewe man, jewe ndi umuntu je ndirekura, je ndi direct, urumva, je ndi direct. Niba ndi direct rero, ari ibintu vyinshi tuba tuzi, mugabo mwe mukagira amasoni kubivuga. Je ndavuga, je ndaporomoka vyose. Kabisa. Yes, na Lavash na look isigaye yarahindutse, ni imyaka myinshi kabisa. Umusitani wacu yarateye imbere kabisa, big up sana. Wendera ugakurana urya mukobwa yagiye kuvuga ngo muri BJT baraduhemba. Nta Stacy the Queen. Nimba bamuhemba wewe, niyo mpamvu yaguma yirabura, je sinzi. Ehe, dore ko dukorana muri Bujahit ati Stacy mbere mperutse kubonanaga man, ariko nabonye muri rya filime yawe Stacy shasha. Turakorana. Stacy ega, Stacy nawe yirabura, ni umwana mwiza. Namwemeye. Beke kijya kiganiro wagitaye, Galvin. Kijya kiganiro noneho ko iki wagitaye wowe ntiwakora muri BJT? Je sinagitaye, oya, niwe wadutaye, Lavash. Je naratanguye kubata kubera erega iyo umuntu akora aba ashaka iterambere, aba ashaka Akantu kinjira mu mufuko. Ariko mperuka kuko Kwibuka yuko wewe ari wewe souvent rimwe rimwe wagira wikoca ukatubwira n'akabenzi. Ndabizi man. Kubera iki bosi wanyu atavuga wenyene reka barya abantu muno musi bagende bakora ahantu heza amajene assuré vyose? Ariko nizere yuko kuke yari yashaka migenderanire muvugane, kumbure bigende neza mu nyuma mu C'est trop tard. Amaze kuba trop tard. None ko uzi baraguhemba? Yego. Sha. Sha, ndahembwa mona. Aho uraza ko nova mu buterere nkacoma igitoro canje ngiye muri Asiatique kugira. Nabiwezekana. Ah. Yes, ni Lavash original hivi, mambo yako sawa, mambo yako bombastic, tatouage zinaonekana vizuri Ya sana. Allah. Allah. Yego. Tena N'umugore wanje ndamushimira kuko kuva aho kuva aho umugore wanje yaziriye umuzira Ramazani, none ndakubaza n'ibiki wowe? Je ndagwaye estomac, sishobora gufunga. Je ndagwaye estomac, sinofunga. Wazira batuko wazira bazani Lavash. Ndagwaye estomac. Yo, igihe ma règles boro yawe. Eh? Igiye mu wiki. Tuko mwezi Ramazani, Lavash, ko Muislamu unapaswa kufunga. Mon ami, ndagwaye estomac, kutavyumva. Yani ndio maana unapaswa kufunga. Lakini uko Muislamu. Eh. Yes, ni Lavash rero akubwira yuko wewe anara Muislamu, wewe akubwira yuko agwaye estomac. Maze muriko batweza induru maze. Ah, man, muce musora abajamaa rasta. Anje ndiko ndanywa inzoga izimvye muri mwese baje kweka. Uriko urateza induru, anje ndiko ndanywa inzoga y'5,000. Yes, ni Lavash rero. Abantu benshi baravuga amajambo ngo warahinduye abagenzi, ngo umebadilika, ushakuwa na pesa nyingi, warahinduye n'abagenzi. Hayagabangana. Iminwa itangana iminwa bavuga iminwa itangana ntisomana. Hayagabangana mon ami, none ndakubaza. Wewe. Bon, sindiko ndagayana, mugabo nagiyewe ubwo buzima nabuciyemo. Erega man, Bibiliya irigisha yuko umuntu ukwiye kugendana n'abantu b'imico ibitatu. Umuntu bakuruta, abo mungana n'aburuta. Abo uruta uza ubona aho uvuye n'aho ugeze. Abo mungana uza ubona abo mungana, ugaca ugendana bajya, ugaca ubona bajya icyo bakuruta, ugashaka gushika hariya. Donc niko biba bimeze. Rero ubu si uvuga ngo nahinduye abajama. None ga mon ami, ubu je ndi badi busy, urumva? Kandi uzura je souvent urya mujama tubana tuba turi kumwe ushima, kandi jewe urazi ko je ko nivera mu Buterere. Abajama bose niba twahuye kubera umuziki, twahuye kubera nuzenye, sinaho bose ntitwari tuzinanye. Mugano mu Buterere ndatondayo, sindaheba. Abantu benshi bavuga amajambo menshi, bavuga ati ngo Lavashe ngo niwabo ngo ntakijayo. Jewe iwacu ya baba. Watu wanasema maneno mengi. Namayo ndashobora kuvyuka 6h ngiye mu Buterere. Sizera, ariko se bagaca bavuga gute iyo inovuga izo topic Ahubwo bakazizana ni gute? Hahandi ngenda no muduga, nkaca nshika, nkinjira kwa mama, nkamuramusa, nkavayo nkagenda. Numva nawe tuzobona na ryari. Ngo Lavashe ngo yarahindutse, ngo asigaye agenda nabo bangana, nuvuga agafaranga. Nta mfise, none amahera shaka basha. Ngo ni Ernest kufanya Amahera vizuri. yanje yose mfise nayakuye muri mwebwe abafana. Si kwa Nirna kandi? Nirna none nimba yangize neza, si umugore wanje? Nama murarondera abo bagira neza, bona usigaye jabanye. Aba twasubira ngo ryari ngo yariko ari kurejeter. Ni la vache originale qui traverse la mer sans bateau. Nubu Yari yagutaye kweli. Yewe wari wanyojeje jewe. Je ndi umugabo hewe, nije mpeba, je ntibashobora kumpeba. Sasa bile binye Landira ko ari andika ariko. Landry no mubono. Landry ni hahandi. Kandi Landry twege nuje kubesha. Landry je naramubwiye ntazonimoterize aho je nicaye canke aho je ndi. Azonyigiye kure. None ijya nkuru yayikuye gute? Benshi bibaza ko ari ivyo Lavashe. Gute man? None ndakubaze wewe, ibintu vyawe n'umugore wawe, si wowe n'umugore wawe? Muvuze bébé numushaka tufute vyose, dutangure guposta bishasha, si choix yanyu? None iyo mwafuse abana cabwe ngo mwahebanye? Cye n'umugore wanje twari twivuganiye kadutangure ibintu bishasha. Kadufute post. Ca ndabona amakuru, ca ndamubwira: "Hewe mon ami, subizako." Ndabona imigabo abantu baca baja ukundi kuntu, hewe baravuga ngo twahebanye. Amakuru urya n'umujama, mugabo n'umujama mu biganiro. Mu biganiro. Ntitwigera dusangira ngo twicarane, ntitwigera duhura ngo mu maciri ngo turiko turaciringana. None iyo abasi ari je namubwiye ngo twahebanye n'umugore wanje, akaja kwipibya, ça va? Benshi Naramusavye agikure ko aravyanga. Ndamubwira: "Uranse kugikurako, uribagira ingene je ingene twatezanye imbere, uribagira ingene ngiye wava muri Wakalight TV, ikiganiro ca mbere ciwanje wewe wagizeko, uribagira yuko jewe ari je naguhaye ama idées yo kuja mu kabare k'Isongo, yo kuja muri Ndagaswe, ni je naguma ndabikrea we kugira ndaguteze imbere. No musi ndagusavye service ufute ivyo bintu, bireke kwica réputation yanje, uravyanse, turahejije nawe." Kabisa. Yes, urumva yuko Zana, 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 zana nga ya da. Zana zana zana. Lavashe original abo yabihe bagatuye bitu Lavashe, nturabihe ivyo birunga man. Hari umusore atajya. Benshi bavuga muri bya biganiro ngo twebwe ngo wasanga tugiye kurya ngo Lavashe ngo yahejeje, ngo twaguma twishinga kukubaza ibibazo gusa. Njyewe nkunda kurya. Sasa ko ubu benzi ntushobora kubuhemukira, sino kubavuga yuko ngo umusilamu adashobora kurya ubu benzi yo kuri kuno burya Lavashe. Agasaka benzi. Agaki? Njye ndi umusilamu man, nta kabenzi noga. None kuri kuragena agaki? Inyama y'inka. Si akabenzi? Izi bazita twa tundi. Yes, ni look yiwe, ashakuwa na peau nzuri sana, anafanana vizuri, asa neza cyane Lavashe. Barashi bakavuga ko wisiga umukorogo. Eh, ndisiga. Kubera iki none kandi babivugana bagira commentaire zitari nziza? Kubera ivyo ndabishaka. None urya wewe ubuzima bwawe si ubw'iwawe? Ubuzima bwanjye si ubw'iwanje? Nimba nisiga mukorogo si jewe bindaba? Kabisa. Noneho birakura. Bizokunda kubera Lavashe utiza guhinduka nkakubaza. Mimi nimba bikuraba mbwiye ndiyambiza, ndakubwira yego, ingorane. None ko abantu benshi bavyakira nabi Lavashe? Iyo Babyakira nabi nibo turabana. Hari ikintu banyongerereza umunsi nini azovuga reka kwiyambiza, nzaheba, cyangwa mama wanje. Mbwa mwanya mama wanje akimbwira: "Eh, usa neza," nzobwira mama: "Oh, ba, ba, ba." Abo ngiye kongerezamo glycerine na ntuzenya byose n'amatibe. Ndagucangire byose. Yes, benshi rero kijya gihe rero ushwanye bavuze babonye post nde kuri novuga kuri YouTube channel yawe. Yanje nitwohebanamo. Ya, baravuze ko mwahibanye. Twebwe Lavashe ntitukiri bya bindi ubonye by'abana, wagiye twebwe tugikundana bya bindi by'amacopinage. Wagira asubire mu Buterere. Urya déjà n'umufiancé wanje, umufiancé, si umucopine, umufiancé. Urya ni mufutur mari, mufutur marié, nimba ari marié, umufutur mari. Umva. Muranditswe. Ivyo kwandikwa ni vuba, ubizi gute ko ndiko Oya, ndabitegura? n'ikibazo mbajije, Lavash. Okay, turandiswa mu mitima yacu, asigaye ko twandikwa mu maso yanyu. Abavyeyi be barakuziga, Lavash. Colorado ya boro ngiyo arayizanye, wibuke kuriha. Sawa, merci beaucoup. Yeah? Ntabwo yo ntatereka mena nyiyi. None tukubereza tuba tungana gute? Ngona nkarabise nibage nariye ntakaravye. Sasa tunakulewesha gani watu ngapi, Lavash? Hmm? Kugira unywe twonye twuwe. Tungana n'ingidi nka munani, cenda. Benshi rero kijya gihe rero uhinduye n'imodoka walisema maneno mengi sana, ngo Lavash ngo vyose vyahindutse, ngo n'imodoka yahinduye yamehisha, ngo umugore we Ubuzima. yamutaye. Ubuzima. Nguko ko wamutayeho, tugiye turaba ubuzima bwiza dusheza kubamo. None umugore wanje wonta gute? Turikundaniye bola, ahubwo mwebwe mwe murabahera. Umugore wanje niwe murambwira ngo abaenemi ngo bitwa abahera, mwe murabahera. Ni bijya bintu wagize umenga muri mwabivuganye la Landry, urundi ruhande twabiraba neza ga Lavash. Basi ko umugore wanje twashwanye yibaza yuko twebwena ngwano toyi ngwano ngarabishe. Ega nariye ntakaravye, urumva? Nzanira amagira, nzanira amagi, nzanira amagi igice, urumva jewe. Mwarashwanye n'umugore wawe? Je ntitwashwana, no dushwana iki? Okay, naho twoshwana ntazibona zitakumana amahembe. Birashika. Ariko Ariko nibishika kuri stade gushika mu kigo gutandukana? Non, jamais. Kubera iki twokahukana? None bijya bintu mwavyitwayemo gute, Lavash? Muragereje kwira ko nta muntu n'umwe atara. Umugore wanje yarabibonye, mugabo atanga kunga imihari ngo urumva ni ama showbiz yanyu. Yo ndamota nabi nima ima ima. Ayo mavuta mwisiga mani. Ana amavuta nisigara kuraba yo. None mota nabi gute? Arivyo wakozemwo none? Nafashe ivora y'umuduga, nafashe ingidi no intuzenya irya ntebe. Merci sha. Kabisa. Urakoze. Ati rero umugore wawe, ati rero birashika mugashwana, ati rero vyibaje ko ama showbiz Umugore rero. wanje yarandiye umuhari ngo urumva uwo murandiri umujama wawe ibintu vy'ama showbiz. Jewe je namubwira: "Mon Dieu du ciel, je nta, moi je sais rien, je nta na kimwe nzi muri ivyo." Ngo oyaha, ivyo mwama bivuganye man. Nawe ndamufaka rero ko yaranje nari namaze gushavura. Ariko wamuhoye ubusa. Ego, mugabo yanse kuntahura man, nuko je urya mujama jatana kimwe twavuganye kamujama ndamwandikira, wallahi arangara aranka kukifuta. Ndamubwira: "Okay." Je namubwiye umugore wanje: "Uvuye we nawe sasa, je ntavyo nzi bijya bintu, mugabo wowe nimba ushaka kubifata hose nawe urimenya abana." Guys, kumbure rero benshi bagiye bavuga amajambo n'igihe hagenda, baravuze yuko atagiye wenyene, yagiye. Bene babaze mwebwe umugore wanje ko mwamuzama urya araririmba Alvin, ni Alvin, umudanseri. Alvin, uri umustar bro. Oh ya, mvaho. Bro, uko star man. Jewe mwe muraba, jewe umugore wanje nimukwiye kumuraba. None ivy'umustar rega vyose rega bakubwira yuko iki wawe n'icubugenda nako cyose barikirwe. None kibazo nk'ubu ugize accident twari twaja kuronderaga man, cyangwa ugiye hanze ntitwakuronderaga bro, eh Lavash? Huh? Wanasema kama alienda huko na gori iko na afisi inda yawe mwana. Afise inda? Yeah. None afise inda mwe batwaye iki? Mufise ingorane? Tuba twungutse umustar wundi man. Hmm? Industry ba yungutse man. Okay, sawa, muragenda muyimutere, nayo afise. Ntafise, ntanda yagiye atwara. None ndabaza mwe, murazi ko Abarundi nibo bantu ba mbere turaba. None mwebwe mwiyumvira kuvyara gusa? Urazi igituma? Nta mara mwiyumvira mu buzima. Urazi igituma? Ni weye ibintu vyawe. Zana amagi we toyi. En fait ni uri umustar Lavash, ariko ntikwiye gutahura uri umustar, urumva? Sasa kumenyekana, umuntu amenyekana. Ivyo vy'ubusitari jewe ni ivy'iwanyu, jewe ndashimira Imana ko Ati rero ivyo bavuga ko wewe yagiye afise inda rero sivyo rero, Lavash. Agenda afise inda, arinda mwamuteye mwebwe ku buryo muvuga ko afise inda. Ati rero sivyo. Mwe nimba uzi ko ari inda wamuteye arayifise, nimba uzi ko atanda wamuteye ntayafise. None Jewe kubyihakana, Lavash? No, jewe cyose nta nda namuteye, mugabo mwebwe rero nimba jewe nzi ko atanda namuteye, mwe mukavuga yuko afise inda, urumva mwebwe, urumva ni wayimuteye. Umva nije ndayizi, nabo babonye bambwiye ndababarizi nibo babizi. Ahubwo tunashwana no gufata no mashati kakubwira ryari wamuteye inda. Yes, urumva yuko ni ibintu bigize iminsi bivuga kuri Lavash Original, benshi bavuga byinshi cyane, ariko ukuri bwiwe akubwira yuko atavyemera ivyo kuba umugore wiwe Nirna yagiye novuga asubira muri Canada aho asanzwe aba ko yagiye afise inda, sivyo. Iyo information siyo. Ivyo muri ihuriro nawe akubwira yuko katigeze ahembwa, ntigeze baguhemba. None ntiwigeze wiyumvira ko uzo kwitwara mu nyuma basi nabo baguhemba Sinkwenye. Muhuye none utwara ihuriro, umuhuye bigenda gute? Ndamuramusa. Akakubwira gute? Neza, none twofa twofika. Ntaco mupfa, we nta ngora, no beef. L'argent c'est rien bro, igikuru n'ubuntu. L'argent, c'est rien, ariko uno musi ubayeho neza kubw'amafaranga, man. Genre. Yes, kumbure La Vache Original, bro, ndagushimira cyane wampaye umwanya wawe, man. Merci beaucoup nawe, man. Reka ndakureke wifungurire, maniga. Merci beaucoup, merci. Kabisa, yes, kumbure La Vache Original, tugize iminsi tubona na comedy kuri channel yawe. Kumbure urashobora kubwira abantu bakurikirana YouTube channel yawe. Ereka iyo magi nta kibazo. Merci beaucoup, merci. Ndaje. Bon, abantu bose munkurikira hose mukunda La Vache Original, ndafise série nshasha ndiko ndakora yitwa Umuropozi. Ndaza barabanze kuyibona. Izo ni n'izandi, eh? Ni zibiri, zimwe zibiri ziwawe. Eh. Muzanire none ngaha. C'est vrai. Eh, Marcel, grand frère. Hizi walete ni zangu. Hizo. Eh. Okay, sawa, sawa, mugabo ramara maje no kuri sima. Sawa basi, sawa. Mugabo ugire effort basi abantu ntibibaze ngo nagize. Sawa. Atakuvalisha biwili. Uzoba ukoze cyane. Ehe, ati rero ubwira YouTube channel yawe. Yego, muri opposition. Ndafite comedy nshasha, série nshasha niho nakora yitwa Muropozi. Uze muri partie ya kane, nimba atanimurabona. Urahombye no kuri Imana, ni série nshasha y'Umuropozi. Arabaguma bavuga ngo c'est about my life, ngo iyo navuye niyo nashishe, mugabo ego na byose birimo. Nagerageza gukina ubuzima. Naho nakinye terike, mugabo nagerageza gukina ubuzima nagiye ndacamo naho ngeze. Yeah. Kabisa, yes, kumbure nimba wifuza gukurikirana novuga Muropozi, genda kuri YouTube channel ya Lava Alvin Smith novuga official, ugire subscribe no kuri Instagram yiwe no kuri page Facebook, umukurikirane kuri hose. Lavache Original, urabona yuko ari umuntu afite amapeti cyane, ariko Lavache aravuga yuko uri mu bantu bajya cyane ariko umubiri utaboneka, man. Ivyo biri indani. Ah, indani usanga ndi umubunene wa hatari, man. Afu siku hizi unapiga body sana. Kurya kwimbwa. Uraterura icuba, man, afu ngo uterura icuba ngo amezi 3, ariko ngo nta n'ikiro kimwe kirajako. Mvyiburira indani kutavyumva indani urazi ibiro vyo mpima. Tuzasubira inshallah, bari kuza kubira mbere kuri Bigo Byane Kamedi Arkenini, wewe subscribe.